Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadhâjâ pojhi ator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng sampèyan sakè pangghi saat mangkèn neng è dhâlem teknologi informasi, èngghi ka'dinto dalam rangka pembelajaran jarak jauh ngangghuy video pembelajaran ka'dinto. Anak-anak kaulâ kelas 7 sè kaulâ tresnaè, langkong dhimèn mojhi sokkor ka sampèyan bisa hadir areng-sareng ka'dinto akaè sareng ponapa sè maksod Bapak sareng pangaonèngan bhâsa Madhurâ, èngghi ka'dinto bab abhendher buku. Abhendher nèka oca' bahasa Indonesianya mencetak, mengarang, ngabit. È dhâlem abhendher buku bâdâ bhul-ombhul, bâdâ keterangan, bâdâ mamolan, bâdâ èssè bhendherrân, bâdâ pembahasan. Torè kaulâ bi' sampèyan èparèngè conto, anak-anak kaulâ, mèrengngaghi. Umpamaèpon nyarèta'aghi bâdâ buku karanganna Latif Yata, èngghi ka'dinto sè ajudul Mencari Madura. Pak Latif Yata nyarèta'aghi kabâdâ'ân orèng Madhurâ samponna. Sèttong, orèng Madhurâ nèka ulet, nèka alok neng è naghârâ laèn, otabâ neng è dhisa laèn, otabâ neng è polo laèn, nèka orèng Madhurâ palèng mèlak nyarè pèssè kaangghuy pangaodhi'na. Contona, dhâri Modung ajhuwâl satè ka Palembang. Orèng dhâri Gunung Sèrèng bâdâ alako neng è naghârâ Arab, bâdâ sè dhâddhi pembantu rumah tangga, bâdâ sè dhâddhi tokang ladhinè mon orèng ahajji neng è Mekkah, laènna jhuko' ta' bâdâ orèng. Nah, orèng Madhurâ nèka andi' tèngka pola sè bisa saongghuna sareng napa andi' tata krama saè. Contona napa? Orèng Madhurâ mon ca'-ngoca' bhâi, mon abu-dhâbu nèka ngangghuy kello' ondhâghân. Bâdâ ondhâghâ bhâsa Madhurâ ta' èngghi, èmot ta' èngghi. Ondhâg andhâp, jâ' iyâ, dhâg tengnga, enten, dhâg tèngghi, enten. Nèka contona. Dhâddhi ngangghuy andhâp tata krama. Anak-anak kaulâ, è dhâlem pangonèngè nèka, Pak Latif ghellâ' nyarèta'aghi bahwa orèng Madhurâ nèka jhughân ngaonèngè ponapa sè maksod sareng kabâdâ'ân kemajuan ilmu pengetahuan teknologi, sehingga onèng aghuna'aghi WA, onèng aghuna'aghi telpon, onèng aghuna'aghi pa-ponapa sè bisa maghâmpang odhi'na neng è laèn, sehingga neng è Palembang ta' rèpot moso Madhurâ bisa komunikasi ngangghuy WA sabâkto. Anak-anak kaulâ sè kaulâ hormati, torè samangkèn Bapak ngatorè tugas, ma'lè sampèyan èmot dâ' lalakon orèng Madhurâ. Nomer sèttong, tolè lèma' macemma lalampa'an. Sampèyan neng è compo' kaangghuy nolongè Respo. Contona, mon jâgâ tèdung, sampèyan langsung nolongè èbhu kaangghuy napa? Asapowan è tanèyan, ara-kora, bân laènnèpon. Nèka conto lalampa'an è compo' kaangghuy nolongè orèng compo'. Dhâggi' mon dâ' bapa', mangga sè laènna. Nomer duwâ', tolè duwâ' ca'-oca'an sè neddhâ'aghi orèng Madhurâ lebur alako ghâ'. Contona, orèng majâng asapo angèn abhântal obâ'. Nèka conto. Dan nyarè laèn. Nomer tello', sebbhuttaghi tello' macem adat budhâjâ Madhurâ neng dhâlem tatolong satatangghâ'ân sè sorop sareng tata krama. Ompamana, tatangghâna sampèyan kapatèyan. Napa sè èlakonè sampèyan? Nomer sèttong, entar nyandher, nolongè, ompamana mandi'i jenazah, nyolattaghi jenazah, entar atahlil, ompamana nèka contona nèka. saèngghâpon. Bânnya' nèka mon kapatèyan, mon kasakè'an, sampèyan dâ' dimma? Mon ompamana tatangghâna teppa' andi' rèpot, andi' ghâbây, pamanto, ompamana ghânèka, napa? Adat sè sasowai sareng tata krama orèng sè sampèyan sebbhuttaghi tello' macem. Saka'dinto ana' kaulâ sadhâjâ, moghâ mandhâr nèka dhâddhiyâ sekadar perkenalan è dâlem tugas kaulâ sareng sampèyan neng è bhâsa Madhurâ. Moghâ mandhâr pagghun èlindhungi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân sampèyan èparèngan sehat walafiat, jâgâ bhâdhânna sampèyan kaangghuy odi' sè samporna. Èngghi ka'dinto melaksanakan 3M, mencuci tangan, èngghi. Terus napa? M yang kedua, ketiga, terusaghi. Langkong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.